أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيب قلوبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين والدهر الداهرين، رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين، وقال رضي الله عنه. الباب العاشر في فضيلة الجمعة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: سيد الأيام الجمعة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من اغتسل يوم الجمعة كفرت عنه ذنوبه وخطاياه. وقال صلى الله عليه وسلم: إن يوم الجمعة وليلتها 24 ساعة يعتق الله فيها 600 ألف عتق من النار. Alhamdulillah, kita dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di tempat yang agung, di tempat yang mulia, di tempat di mana di situ disebutkan nama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan berkat kita mengagungkan nama Nabi Muhammad, berkat kita memuliakan nama Nabi Muhammad, berkat kita menuntut ilmu Nabi Muhammad, mudah-mudahan hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan hidup kita beberkah berataan. Mudah-mudahan anak-anak kita beberkah berataan. Mudah-mudahan kulawarga kita beberkah berataan. Dan mudah-mudahan harta-harta kita beberkah berataan. Dan mudah-mudahan kita semua dimatikan dalam keadaan husnul khatimah dan dikumpulkan di akhirat bersama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. قال المصنف رحمه الله تعالى وبعلومه في الدارين آمين إلى أن قال: الباب العاشر في فضيلة الجمعة. Dan bab yang ke-10 membahas tentang fadilahnya Jumat. سنن الجمعة وهي كثيرة. Dan sunnah-sunnah Jumat itu banyak, ujar sidin. منها الغسل. Yang pertama, sunnah di hari Jumat itu mandi. Sebagaimana yang dijelaskan minggu semalam, mandinya peparak tulak. Ya kalo? Amun tulaknya jam 11, berarti mandinya jam 11. Mun tulaknya jam 10, mandinya jam 10. Ya kalo? Jangan tulak jam 11, mandi jam 6 subuh. Nah, jadi disunahkan mandi. Mandi. Niatnya mandi tadi itu menghadiri sembahyang Jumat. Menghadiri sembahyang Jumat. ووقته يدخل بطلوع الفجر, dan waktunya sunnah mandi tadi itu dengan timbulnya fajar. ويخرج باليأس من حضور الجمعة, dan keluarnya waktu sunnahnya mandi tadi itu, yaitu dengan kada sampatnya orang tadi itu menghadiri Jumahat. والأفضل تأخيره إلى الرواح, dan diafdalkan mandi tadi itu mendekati handak tulak. Jadi berasih masih, handak tulak mandi, ya kalo, mandi Jumat. Wa yakunul ghuslu li hadiriha, dan mandinya tadi itu untuk menghadiri ha as-shalah, yaitu menghadiri sumbahyang ha. Yang kedua, sunnahnya di hari Jumat itu at-tazayyunu bi ahsani thiyab, yaitu berhias dengan baju nang paling bagus. Wal baydhu aula, dan handak sumbahyang Jumat tadi itu bebaju putih itu sangat afdal. Bebaju putih. Ya kalo, jangan baju pink. Tulak Jumatan bebaju pink atau baju-baju nang bewarna, warna jingga. Ya kalo, bajunya jingga, tapihnya ungu, uma, kupiahnya biru, macam-macam. Hatipnya wabil khusus, ya kalo, jangan hatip nang bewarna-warna baju, kecuali khutbah Idul Fitri atau khutbah Idul Adha. Kada papa hatip bejubah bewarna misalnya, atau gamis sidin bewarna. Ya kalo, khusus di hari Jumat disunnahkan memakai baju putih, kupiah putih, ya kalo, baju koko putih. Mun ada tapih putih pakai, ya kalo. Nah, saraba putih. Bahkan Al Habib Umar bin Hafid, guru mulia, sidin sampai ka cincin putih. Sampai ka cincin sidin putih. Cawat pang guru, jar. Tasarah aja itu. Itu urusan dalam tu. Nggih. Falyalbasu ats-tsauba al-qamisa. Dan nang diafdalkan lagi di hari Jumat itu memakai baju gamis warna putih. Ya kalo, dikhususakan tah, salambar barang bisi gamis putih gasan tulak Jumahat. Ya kalo, baju putih, baisi gamis tadi. Bahkan dikatakan di sini wal imamata war rida, dan boleh bagi nang handak baimamah, babolang ka masigit, termasuk sunnah. Ya kalo, cuma nang sudah baijazah, nang sudah baijazah handak babolang kah kada papa jua. Cuma mun hatipnya bakupiah, makmumnya babolang. Ya kalo, taharat makmum pada hatipnya, taharat jamaahnya. Nya ada kadang hatip bakupiah, ya kalo. Nggih. Nah, disunahkan baimamah, babolang. War rida, dan disunahkan basurban putih, rida. Basurban putih. Nggih. Wa yusannu an yuballighal khatib fi husnil hay'ah. Dan lebih disunahkan lagi khatib itu dengan sebaik-baiknya pakaian, sebaik-baiknya keadaan. Artinya pakaian hatib lebih lengkap daripada pakaian jamaah. Hatib, ya kalo, mun kawa bejubah putih hatibnya, bebolang mun kawa hatibnya tadi itu, begamis putih jua. Nggih. Bagincu pang guru, jar. Kada boleh hatib bagincu. Iih. Kalau pina bapincungan pulang. Dan yang ketiga disunahkan di hari Jumahat, wa tanazzufu, beberasih, min halqi anatin, memotong bulu kemaluan, halqi anah, ditaba-tabas nang itu, ya kalo, bulunya tuh. Ini tetinggi rumput pada tunggul. Tatinggi rumput pada tunggul, upahakan. Cuma kada kawa pang nang itu diupahakan, ya kalo. Rumput aja kawa diupahakan, disunahkan. Bahkan Dikatakan di dalam kitab, munnya bulu kamaluan sampai 40 hari kada dilarap, maka bulu kamaluan tadi itu digantungi oleh syaitan. Nah, ya kalo. Kada usah, kada usah nang panjang-panjang gin ya kalo. Ini sampai takaluar pada salawar bulunya. Katahuan marigat banar. Wal halqi anatin, mambarasihi bulu kamaluan. Ya kalo. Dan bulu kamaluan itu munnya kada ditabas bisa babau. Kalau pina kutu nang di kepala pindah ke situ. Bah. Iya nang gatalan tu. Nggih. Lalakian sunnahnya bulu kamaluan tadi itu dicukur. Khususakan baisi gunting ya kalo. Jangan gunting bulu kamaluan itu jua menggunting saset sajiku ning itu jua. Jadi banar sama pakaiannya dikhususakan ya kalo. Di gasan di WC ada nang ujungnya pina tumpul tu ada kalo. Khusus, jangan nang landap ya nang tatatak dagingnya pian. Nang tutumpul ada urang bajual rajin tah nang stainless kada batagar. Mun batagar tatatak dagingnya, tatatak kulitnya, umai tetanus. Kanapa sidin tu mati jar? Gara-gara manatak bulu kamaluan. Ai hebatnya bisa mati. Sakalinya guntingnya batagar. Nah, ya kalo dikhususakan di WC tah. Guntingnya khususnya ada gunting ujungnya tu model kada tajam tah. Nggih. Lalakian sunnahnya dicukur, bebinian sunnahnya dicabut. Dicabut bebinian disunahkan. Munnya kada tahan, cukur ai. Ya kalo, ayo becabut, puak dicabut, bebisul. Jangan jua. Munnya kada tahan dicukur ya kalo, dicukur. Bahkan dikatakan di kitab, munnya bebinian itu syahwatnya tinggi, maka munnya handak diturunakan syahwatnya tadi itu dengan mencukur. Jadi mencukur itu termasuk apa namanya, mencabut, maksudnya mencabut itu termasuk menurunkan syahwat bebinian supaya beturun sedikit syahwatnya. Nya kan bebinian itu syahwatnya sembilan. Ya kalo, lelakian syahwatnya satu. Akalnya lelakian sembilan, bebinian akalnya satu. Makanya mun bebinian tu mun meraju kada kawa dinasihati. Cobaakan pian bini pian tu munnya lagi meraju, lagi sarik, ya kalo, kada kawa dinasihati. Maginnya ai. Ya kalo, kada bulih sarik nang kaya itu. Handak ceramah ka masigit jar. Wan. Bamamai tu nyata. Ya kalo. Nggih. Makanya mun bini tu pina bamamai, diamakan aja. Nya bisa ja uyuh sorang. Bamamai, bamamai, ya kalo, diamakan aja. Bisa ja uyuh sorang, habis sorang baterainya. Baterainya habis sorang. Nggih. Lawan munnya bini tu pina bamamai, bawai ke toko amas. Biar kada manukar, himung inya. Bajajalanan aja. Bawai ke toko amas dah. Pina garing kaitu jua, bawa ke toko amas, sehat. Allah. Nggih. Inya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu menyempurnakan lelakian andakannya di bini, menyempurnakan bini andakannya di laki. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Lakian itu pakaian bagi bebinian, bebinian itu pakaian bagi lelakian. Jadi mun laki-laki tadi itu bahasa pakaian tadi itu, ya kalo, mun lalakiannya tadi itu bebaju L, Kada mungkin pakaiannya XL dipasang ka awak lalakian tadi. Nah, pas Allah Ta'ala tu maulahakan lawan jodohnya itu pas. Pas siapa laki pian, itu pang dah. Siapa bini pian, itu pang sudah. Kada labih, kada kurang, pas. Ya kalo? Laki pian pakaiannya S, berarti pian ukurannya S. Pas. Ya kalo? Nah, itu. Wa natfi ibtin, dan disunnahkan mencabut bulu katiak. Beberasih tadi disunnahkan mencabut bulu katiak. Dicabut. Mun kada tahan dicabutnya, ada wahini, ya kalo, nang dioles tu tecabutan bulunya sorangan, ada aja nitu. Sebab bau yang di katiak itu, itu terjadinya karena rumput terlalu labat. Gara-gara rumput terlalu labat, tecampur lawan paluh, iya nang baunya semerbak tu. Apalagi sumbahyang Jumahat, ya kalo, bulu mulai balig sampai umur 60 kada pernah dicabut. Iya nang takbir tu hari Jumahat tu, Allahu Akbar, ja sasap siup. Sasapan siup. Mulai balig sampai umur 60 kada bisa dicabut-cabut. Ya kalo, disunnahkan beberasih nah. Beberasih. Wa natfi ibtin, mencabut bulu katiak. Mencabut bulu katiak. Munnya kada tahan, digunting. Digunting, dicukur. Wa qassi syaribin, dan merapiakan sesengot bagi nang baisi sesengot. Dirapiakan, ya kalo. Jangan sesengot menutupi sampai ke habangnya bibir nih. Makruh hukumnya. Nang nyata makan ngalih dulu. Makan handak menyuap dibuka dulu. Wah, dibuka dulu. Ngalih makan. Ya kalo, wa qassi syaribin, merapiakan sesengot. Nggih. Ada sesengot urang tu nang kaya pagar kabupaten kalo, no. Sampai ke bawah. Sesengot nang kaya pagar kabupaten. Asal rapi aja, bersih ya kalo. Jangan tapi tabal tah. Wa taqlimi dhufurin. Ini laki-laki bebinian jua. Memotong kuku di hari Jumahat. Yang disunahkan itu Senin, Kamis, Jumahat. Ya kalo, urang nang memotong kuku di hari Senin, urang itu mewarisi ilmu. Ya kalo, sugih ilmu. Urang yang memotong kuku di hari Kemis, urang itu sugih harta. Urang nang memotong kuku di hari Jumahat, urang itu sugih ilmu dan sugih harta. Di hari Jumahat dah memotong kuku. Beberasih ya kalo kuku, jangan sepepanjangnya kuku. Nang kaya kuntilanak, panjang banar kuku, kada pernah ditatak-tatak. Pertanyaannya sebuting banar ai, bahera nang kayapa? Munnya kuku terlalu panjang dah. Inggih. Dan memotong kuku tadi itu ada caranya. Ada caranya. Memotong kuku mulai kalonya tangan, telunjuk, jari tengah, jari manis, kelingking. Imbah itu tangan kiri, kelingking, jari manis, jari tengah, telunjuk, ibu jari. Terakhir ditutup lawan ibu jari sebelah kanan. Ya kalo, ibu jari sebelah kanan. Jadi nang kaya itu, seret, memotong, imbah tu sini, seret, hanyar terakhir ibu jari sebelah kanan. Itu cara Al-Imamul Ghazali, Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Imam Ghazali memotong kuku nang kaya itu. Batis Kalau batis, ini ibaratnya batis. Mulai kelingking, jari manis, jari tengah, telunjuk, ibu jari, imbah tu apa ngarannya, ibu jari, telunjuk, jari tengah, jari manis, kelingking. Ya kalo, dari kanan ke kiri. Ibarat batis tah. Dari kanan ke kiri. Nah, itu. Dimulai dengan yang kanan. Memotong rambut kaitu jua, mun kawa dipotong mulai sebelah kanan. Ya kalo. Tukang guntingnya guru ai mangaras di sebelah kiri, karasi jua. Kanan dulu ta. Bebismillah jua ya kalo. Melarap sesengot jua mun kawa sebelah kanan dulu, hanyar ke kiri. Nah, itu. Wa izalati rihin karihatin, dan menghilangkan nang di awak daripada bau-bau, bau muntung, ya kalo. Basikat gigi handak tulak Jumahat tu, apalagi hatib. Mun hatib kada basikat gigi, kalau pina siup pulang nang di muka sini. Ya kalo, menghilangkan nang bau-bau katiak, pakai nang menghilangkan bau katiak tah. Nggih. Beberasih ya kalo, innallaha jamilun yuhibbul jamal. Allah Ta'ala itu indah dan ketuju dengan sesuatu nang indah-indah. Beberasih. Ya kalo, tahi mata jua. Nggih. Wasiwakin, dan disunahkan basiwak. Disunahkan basiwak. Tahu kalau sudah semalam lah. Basiwak disunahkan. Nya ada nang baplastik nang kaya ini. Nah, siwak. Ada nang baplastik. Kenapa guru ja plastiknya kada dibuang? Ulun sayang. Soalnya pian berapa kali ulun baisi siwak, munnya nang kaya ini nah pasti hilang. Nya siwak ni bahantu. Bujuran bahantu. Makanya Habib Abdul Qadir bin Husin Assegaf, abah daripada Habib Taufik Assegaf, guru mulia Al Habib Taufik Assegaf, abah sidin, di mana-mana pasti ada siwak, di kunci kendaraan ada siwak, di tasbih ada siwak, di lawang handak masuk WC ada siwak, di kantong sidin sudahnya, di peguringan ada siwak, jadi dihambur sidin. Jadi cara ulun supaya kada hilang, plastiknya ada jua. Jadi kada betaha kada melihat. Nah, kaya ini handak makai, keluarakan dulu ya kalo. Apa plastik nang kaya ini? Siwak. Ini kayu, akar kayu arok ngarannya. Nang kedua, nang kaya semalam ya kalo, kayu nakhal, batang kurma. Jangan durinya nitu diulah siwak. Durinya atau batang salak, jangan. Munnya kadada, nah pakai nang apa lagi, tasarah haja lagi, handak nang batang rambutan kah itu. Ya kalo, batang mangga kah. Yang penting bikulli syai'in khasyin, sesuatu nang kasar. Besiwak tadi itu. Bebersih ya kalo, baju begosok jua kan. Jumatan. Nggih. Dan yang keempat disunahkan di hari Jumahat tadi itu at-tatayyub, beminyak harum. Beminyak harum nang kaya semalam ya kalo. Minyak harum tu ada kita katuju, urang katuju. Nah, ini bagus nih. Ada minyak harum tu kita kada katuju, urang katuju. Ada jua kita katuju, urang kada katuju. Nah, sakali dioles, digosok, karing, bau hancing. Nah, ini bahaya minyak harum nang kaya ini nih. Nang bagus tu nang kita katuju, urang katuju mencium, ya kalo. Minyak harum apa ngarannya Haji Jali itu? Apa malaikat juhur kah? Apa malaikat subuh lah? Malaikat subuh. Itu nyaman jua, ya kalo, Hajar Aswad kah? Ya kalo, Mukhallat kah? Macam-macam minyak harum. Nah, tapi di sini dikatakan at-tatayyubu lirrajul, baminyak harum itu gasan lalakian. Gasan lalakian. Berarti minyak harum nang ada di rumah, di mana-mana di toko tu minyak harum lalakian barataan. Ada minyak harum babinian. Makanya almarhum Abah Guru Sekumpul keras bahari sidin menyampaiakan, jangan baminyak harum, jar sidin, bagi bebinian. Karena setiap ada lelakian nang mencium, nang bini-bini tadi itu memakai, ujar sidin, lelakian itu mencium, maka sama dengan berzina dengan laki-laki itu. Nggih. Mun kaya itu guru, yang kada baminyak harum bau awak ja. Di dalam aja mun handak. Di dalam. Ya kalo, di dalam. Disemprot tuh. Ini kada baminyak harum, sakali mau ka pangantin, oh ma. Wah. Sudahnya bawah. Wah. Allah. 2 hari habis minyak harum. Nggih. Ya kalo di dalam aja, mun kawa di dalam. Munnya bamukena tuh ya kalo di dalam aja. Kada nang sampai tecium banar tuh. Nggih. Dan yang kelima, disunahkan di hari Jumat itu at-tabkiru ilaiha. Disunahkan orang tadi itu jamaah Jumat tadi besungsung. Disunahkan besungsung jamaah Jumat. Ya kalo. Wa waqtuhu min tulu'il fajri ila khurujil imam. Dan waktu disunahkan besungsung itu dari timbulnya matahari sampai keluarnya imam. Ilal jumu'ah, kepada Jumat. Illal imama fala yusannu lahu at-tabkir, kecuali imam. Imam kada disunahkan gasan besungsung. Imam tadi itu kada disunahkan besungsung. Nggih. Ini parak kita, apa namanya, tahun baru ya kalo. Parak tahun baru, kena di akhir tahun, hari apa tuh akhir tahun tuh? Hari Jumat. Ya kalo. Nah, di akhir tahun, Jumat sore imbah asar jangan kada ingat membaca. Atau kita baca wahini ja gin lah. Ya kalo, kalau pina kada ingat. Sebab faedahnya luar biasa. Faedahnya luar biasa. Orang yang membaca doa akhir tahun itu faedahnya luar biasa. Kenapa? Kalau orang membaca doa akhir tahun, syaitan berkata, "Fa inna syaitana yaqul ta'abna ma'ahu tulas sanah." Uyuhnya kami, ujar setan, menggoda satahunan, inya baca nang itu, dosanya diampuni. Wa afsada fi'luna fi sa'atin wahidah. Satumatnya inya membaca nang itu ja, inya mahancur daripada amal kami, mahancur gawian kami, mahancur proyek kami. Satumatnya membaca nang itu. Ta'abna ma'ahu tulas sanah. Ini mauyuhi banar lawan kami, jar setan. Nah, makanya jangan kada ingat membaca doa akhir tahun, ya kalo. Jangan kada ingat membaca. Ya, doanya, "Allahumma ma amiltu min amalin fi sanatil madiyah mimma nahaitani anhu falam atub minhu wa lam tardahu wa nasituhu wa lam tansah wa halumta anni ma'a qudratika ala uqubati," sampai habis. Handap aja doanya, tiga kali dibaca, tiga kali dibaca. Dan bahkan di sini ada faedah. Diriwayatkan an Hafsah radhiyallahu ta'ala anha, daripada Sayyidatuna Hafsah, anin Nabi sallallahu alaihi wa sahbihi wasallam, "Man shama akhira yaumin min Dzulhijjah wa awwala yaumin minal Muharram, ja'alahu Allahu ta'ala lahu kafarata khamsina sanah." Barang siapa yang berpuasa daripada hari akhir daripada Dzulhijjah dan puasa di hari pertama daripada Muharram, akhir tahun sehari dan awal tahun sehari, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala jadikan pengampunan dosa kepada orang tersebut khamsina sanah, 50 tahun. Di akhir tahun sehari, di awal tahun sehari. Akhir tahun hari Jumat lah. Nah, hari Jumat berarti puasa Jumat lawan Sabtu. Jumat